peugét reuzeuki lé Allah. Bék teumakot-teumakot. Nyan lôn peugah biji-bijian, lôn peugah buah-buahan. Lôn tuan mi asli ureuëng Pidie, Keucamatan Mutiara, keumukiman Adan beureujeih kon. Razali Abbas Adan, nan deungoe-deungoe, nyan kamoe saboh mukim. Uroe nyoe lôn tuan ka jeuet keu peunduduek Bireuen, Aceh Jeumpa Bireuen. Watée ubit-ubit lôn jameun di gampông di Pidie, pajoh boh salak teungku sithon sigoe. Pajan watée karab-karab uroe raya, ureuëng Pidie mayoritas rantô. Peureulak, Langsa, Bagok, Idi, pokok jih u timu Banda Aceh. Watée karab uroe raya geuwoe gampông. Geubloe boh salak di peurjalanan 2 kilo, 3 kilo. Teutrok u gampông jak bagi teutangga, dua boh sapo, dua boh sapo, dua boh sapo. Geupluek boh salak lé mak nyan. Na nyang boh salak dua aneuk, aneuk. Na nyang boh salak lhée aneuk, aneuk. Nyang dua-dua aneuk, dua boh salak, peuet aneuk, aneuk. Aneuk geunam droe. Kab sigoe-goe sapo. Poh 8 beungoh pajoh boh salak, poh 12 uroe mantong aneuk lam babah. Watée jak meu'én-meu'én, itanyong lé ngon, "Pakon meutumbok babah?" "Aneuk salak." Oh, cukup bangga teuh, aneuk salak lam babah takabom. Padahai bunoe beungoh pajoh. Boh jeurok, boh limo. Iwoe ureuëng dari Takengon, ipeutreun boh limo saboh kotak. Teutrok gampông jak jok teutangga. Dua boh sapo, lhée boh sapo, lhée boh sapo. Geupriek boh limo nyan lé mak, saboh bagi dua, sikok bagi dua. Saboh ngon kakak lé pajoh, saboh ngon adék jih. Boh limo mi, boh jeurok. Boh anggor, boh apel, i rumoh sikula geupeuturi gamba lé ibu. Ini anggur, ini apel, kiban boh nyan, wallahu a'lam, ibu hana teu'oh. Tapi uroe nyoe watée ka ramé teuh, peue boh kayée nyang hana? Hana aneuk ureuëng Aceh nyang hana item pajoh boh anggor. Hana aneuk ureuëng Aceh nyang hana iteu'oh boh apel. Malah na nyang boh kayée beureukat hana jeuet peugah bak ayah teuh, geulakée geulueng teuh. Nan teuh peue boh? Boh duku. Mak, neupeugah bak ayah neubloe boh duku. Meunyoe tapeugah lé tanyoe, "Ayah, neubloe boh duku," kuglueng keu eunteuk. Hana geuteu'oh boh duku. Malah na nyang boh kayée uroe nyoe tidak deungoe teumakot teuh. Boh naga. Jameun hana di ata nyan. Di saát ka ramé geutanyoe, geuatô reuzeuki lé Allah. Allah Maha Kaya, Allah Maha Bijaksana, bék syok-syok neuh keu Allah. Le reuzeuki, le aneuk mudah rasa. Ya, masalah peue tapajoh, peue tabi keu aneuk, nyan masalah reuzeuki. Masalah reuzeuki urusan Allah, urusan tanyoe meuaneuk. Han gasa, ya, han gasa. Beuramé aneuk miet. Lam ramé-ramé nyan, hana malém mandum, na malém dua droe, alhamdulillah. Peue lom na limong, bak limong malém. Na aneuk tujoh, malém saboh, alhamdulillah. Peue lom na aneuk tujoh, malém bantu. Meunyoe han malém, nyoe gampông taduek dayah sajan teuh, nyan biet-biet droeneuh. Rumoh sampéng dayah, meuseujid sampéng rumoh, meulasah na i gampông, hana iteu'oh meuseumayang taraweh pih aneuk tanyoe. Nyan kon aneuk hana béreh, tapi nyang geutanyoe ureuëng chik hana tapuka pikeran takalon aneuk gob. I gob aneuk, ka inoe inong keudroe-droe, keudeh u luwa jak intat aneuk bak peundidikan. Pakon geutanyoe sampéng rumoh han tajok. Bak yo keu péng buleuen. Ya, mi. Ya, lakée péng buleuen teungku, sibuleuen 10 ribée, sibuleuen 20 ribée, bék kajak lé. Nyan pikeran, bék meunan. Neupeugah Nabi, "Man razaqallahu bi waladin fa alaihi ta'limuh wa ta'dibuh. Soe-soe mantong nyang geubi reuzeuki aneuëk lé Allah, maka wajéb ateueh ureuëng nyan geubi iéleumé, geubi adab keu aneuëk. Kiban tabi iéleumé, iéleumé tauhid, iéleumé fiqah, iéleumé tasawuf. Kiban tabi adab, peurunoe bak aneuëk, hai neuk, geutanyoe bék bingkeng, geutanyoe bék juwah, geutanyoe bék kriet, geutanyoe bék deundam, geutanyoe bék kuéh. Peugah bak aneuëk, geutanyoe beuleumbut, geutanyoe beugaséh sayang, geutanyoe beumurah, peurunoe bak aneuëk. Peugah haba beusopan, bék peugah haba kah kée. Bék teumeunak, nyan peurunoe bak aneuëk. Wajéb tatham nyang hana gét, wajéb tayue nyang gét-gét bak aneuëk. Nyan bi adab. Ureuëng nyang na geubi iéleumé, nyang na geubi adab keu aneuëk, nyan ureuëng chik nyan uroe kiamat dibi syafaat lé aneuëk. Geutanyoe ureuëng chik, di akhirat singoh, meunyoe na aneuëk nyang além, geutanyoe meurumpok syafaat bak aneuëk. Kiban syafaat aneuëk keu ureuëng chik, kiban ureuëng chik geurumpok syafaat bak aneuëk. Di saát geutanyoe geuazeueb lé Allah, ijak aneuëk meungadu bak Allah, "Ya Allah, bék neuazeueb mak lôn, bék neuazeueb ayah lôn, ya Allah, bék neuazeueb ureuëng chik lôn." Geupeugah lé Allah, "Ayah gata, mak gata maksiet i donya." Ikheun lé aneuëk nyan, "Ya Allah, deb na desya mak lôn, deb na desya ayah lôn, neucok keubajikan lôn, neutôb keusalahan mak ngon ayah lôn." Diteuboh keusalahan ureuëng chik deungon keubaikan aneuëk nyang além. Nyan keuh nyan geukheun deungon syafaat aneuëk keu ureuëng chik di akhirat. Tapi ureuëng nyang hana bi iéleumé keu aneuëk, ureuëng nyang hana bi adab keu aneuëk, nyan desya nyang jipeubuet lé aneuëk nyan, nyan meusyarikat ureuëng chik bak desya aneuëk. Na aneuëk teulimong, geutanyoe ka maté. Aneuëk tanyoe takeubah, man limong tajam jaroe. Teuoh tajam jaroe mi. Ijih pineung hana lampôh, tapi tiep uroe na icak pineung. Nyan kheun panjang tangan. Nyan desya aneuëk nyan trok keu geutanyoe ureuëng chik. Pakon? Seubab geutanyoe hana tabi iéleumé, hana tapeurunoe adab keu aneuëk. Aneuëk beuramé, tapi beuna peundidikan. Nyan aneuëk nyan keuh nyang beumanfaat keu geutanyoe. Nyang jeulaih, aneuëk beuramé. Lam ramé-ramé na sidroe nyang tuwah. Ha, peulom tuwah mandum. Ka. Keumudian, tapeulahé aneuëk pahala. Tapeutimang aneuëk pahala, seugot ôk, seumanoe, boh budak, tacôm, trok bak com aneuëk geubi pahala. Abéh beulanja tapeusikula, tapeubeuet. Nyan mandum-mandum ibadat. Tapi, meunyoe hana gét akai deungon suami, mandum-mandum gadôh. Maka seulaén daripada beuramé aneuëk miet, beugét akai ngon lakoe. Peue neukheun inoe, yah aneuëk miet peue suami, soe neukheun? Ha, bék khianat keu suami. Kiban khianat? Selingkuh. Droeneuh ureuëng inong paleng mudah tamong syeuruga. Neupeugah Nabi, "Al-mar'atu idza shallat khamsaha, wa shamat syahraha, wa atha'at zaujataha, dakhalat jannata rabbiha min ayyi babin sya'at." Ureuëng inong nyang geutem seumayang siuroe simalam limong boh watée, puasa buleuen Ramadhan, taát keu suami, lam saboh riwayat geujaga keuhormatan, uroe kiamat tamong syeuruga Allah min ayyi babin sya'at, beurangkari pintoe nyang hawa jeuet tamong. Geubuka mandum pintoe syeuruga, geuyue tamong ureuëng inong nyan lé Allah. "Tamong hamba lôn, tamong, tamong." Syeuruga teuhah mandum. "Ya Allah, Pintoe toh lôn tamong. Toh-toh nyang galak gata, ri-ri nyang galak gata, hana geupeugah pintoe lumbôi padub. Nyang inan mi droeneuh ureueng inong cukôp leubeh keutimbang kamoe-kamoe agam. Kamoe agam tamong syeuruga geupeugah lumbôi. Meuseu Teungku Imum nyang na di keumukiman Lam Blang. Uroe kiamat tamong syeuruga, geuhôi lé Allah. Teungku Imum keumukiman Lam Blang tamong syeuruga mandum. Lumbôi 170. Tamong lumbôi 170. Seuôt bileue. Lôn tuan lumbôi padub. Lumbôi 73. Pakon lôn jiôh that lumbôi? Ka lheueh bi jirih watèe donya na ijok tanoh siribèe mètè. Artinya ureueng agam geupeugah lumbôi. Ureueng inong min ayyi babin sya'at. Mana-mana pintu yang dia suka. Geuyue tamong toh-toh nyang galak. Tugaih ureueng inong seumayang limong boh watèe, puasa buleuen Ramadhan, taat keu suami, jaga keuhormatan. Peuet boh. Nyan kalon paleng mudah droeneuh ureueng inong. Tapi biasa mi, biasa nyang ék peubuet lé ureueng inong seumayang, nyan keu limong boh watèe ya, teurawéh hadir. Puasa kon nyang wajéb. Syawal, peulom Senin Kamis, peulom Nisfu Syakban, 27 Rajab, peulom Asyura, ubena puasa mandum, tapi ngon lakoe nyan nyang han lheueh keudroe. Pék ureueng agam, pék ureueng inong. Meupeue geupeugah, meupeue neuseuôt. Ya, mi? Pokoknya ureueng agam han jeuet woe u rumoh. Bak keudè deh geuduek droe geuh. Teutatanyong peue bak keudè sabe goe, bang? Pane gét pih lôn minong ngon rumoh. Asai ka trok rumoh ka na salah. Asai ka trok rumoh ka muphom keusalahan. Maka hantom peunah ureueng inong ureueng agam nyang puai até geuh hantom. Sabe-sabe gobnyan ateueh, "Kau gores luka baru di atas luka lama. Coba bayangkan betapa sakitnya." Sabe-sabe dalam menderita. Ya, bang. Nyoe mi gadôh pahala peue ibadat mantong nyang tapeubuet. Ya, bang. Khadam suami. Droeneuh ureueng inong. Hana bu. Nyoe kon wak peugah keu ureueng inong, nyang peureulèe peugah, ya, ban, untuk seulamat amalan. Ibadat droeneuh ureueng inong mi hana geuyue jak prang sabilillah, hana geuyue jak seumayang Jumat. Sidroe ureueng inong ka meunan geujak, jak meungadu bak Nabi, "Ya Rasulullah, kamoe ureueng inong hana geuyue jak seumayang Jumat, kamoe ureueng inong hana geuyue jak seumayang beurjamaah, kamoe ureueng inong hana geuyue jak lam prang sabilillah. Pat sit kamoe ibadat?" Neupeugah Nabi, "Ibadat ureueng inong bak suami." Ibadat tanyoe ureueng inong hai mi nyang keu bak lakoe ateueh. Nyan tapeugah meunan, na ureueng inong nyang kreueh babah. Meunoe geuseuôt, peue teuma ibadat nyang ka kreueh that bak lakoe nyan? Rayeuk that-that ibadat ureueng inong bak suami. Peurtama, sidroe ureueng inong geuéh sajan suami geuh, geupeungon suami éh, menemani suami tidur. Hana geupeugah sapeue. Geuéh-éh keudroe geuh. Geubri pahala lé Allah keu ureueng inong nyan lagèe ka geuseumayang 100 rakaat. Man soe seumayang 100 rakaat? Teurawéh 20 rakaat na nyang karu, beulapan cit. Oh, takheun tanyoe bèk seumayang inoe meunyoe lapan. Ipeugah seumeujid laén. 20 karu, tapi droeneuh ureueng inong tiep malam 100 rakaat. Peulom singoh uroe geuéh lom lakoe geuwoe blang hék, neupeungon lom uroe ka 100 teuk uroe. Ka saboh neukheun. Nyang keudua, sidroe ureueng inong geucom lakoe geuh. Ikhlaih kareuna Allah Taala. Geubri pahala lé Allah keu ureueng inong nyan lagèe geucom Hijir Aswad. Man pajan tacôm Hajar Aswad? Ya? Pajan tacôm Hajar Aswad? Neukheun lé droeneuh, lôn jak u haji. Tajak u haji, uroe nyoe seutor péng. Preh 31 thon ukeue. Lôn tuan buleuen nyang ka u likot na lôn jak bak Depag lôn jak tanyong masalah haji. Bukai gobnyan 31 thon pih tapreh. Umu teuh uroe nyoe 50. Taseutor preh 31 thon, sama dengan umu tanyoe 81 thon umu, meunyoe na panyang umu. Tateukeudi na panyang, tanyoe ka jikok ukeue. Tapi jak sampéng. Jareueng nyang bèrèh. Sidroe-droe na neubi lé Allah nyang gét-gét akai, nyang gleh-gleh até, nyan seuhat leubeh 100. Man tanyoe pané gét akai. Jikok ukeue jak sampéng. Han taneumpok jak u haji mi 31 thon ukeue preh, awai tateumé ék keureundang kapai. Oh, kujak umrah. Umrah bayeue 35 juta. Peurjalanan 12 uroe, 12 malam geutanyoe trok tawoe. Di Meukah, di Madinah 4 uroe. Di Makkah 6 uroe. Watée tatawaf bak binéh Ka'bah, hanto-to geutanyoe ngon Hijir Aswad. Ubena ureuëng nyang jak tawaf, nyang jak tawaf, nyang jak umrah, mandum-mandum peureulée com Hijir Aswad. Jutaan manusia. Han taneumpok com, pakon? Tanyoe ureuëng Asia, ubit-ubit. Igob ubé-bé raya ureuëng. Ubena raya teungoh tarukuk jilingkeue. Dan gasa-gasa. Watée tawaf bak binéh Ka'bah, mi sang-sang leungoe Ka'bah. Gap gup, gap gup, gap gup, gap gup, gap gup. Ubé raya ureuëng. Sirai meudoa hana jak peureumeun sapeue. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina azabannar, ya Allah. Nan teupeue kan? Awaknyan meunan meudoa, nyoe bahasa geutanyoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Ya Allah. Awaknyan ka meunan ikheun, "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa," isambong, "hasanatan wa qina azabannar, ya Allah." Ya Allah maksudnya. Hana jak peureumeun sapeue nyan, meunyoe meusinggong tanyoe mi, hana beudôh lé. Han tareumpok com Hijir Aswad, walau 20 uroe tideh Masjidil Haram. Manfaat sitamita pahala Teungku, nyang keu batée rumoh neupleueh. Nyang peue akhé, ya. Ya, ban. Meuseu hana lé Teungku batée Aswad, mita laén. Ya, adak hana Aswad, pahala Hijir Aswad. Kadua neukheun. Peue lom ibadat ureuëng inong nyang ka rayeuk that bak ureuëng agam nyan. Sidroe ureuëng inong geumeuseutubôh ngon lakoe geuh, ikhlaih kareuna Allah Taala, kon geureupah, kon geupaksa, geubi pahala keu ureuëng inong nyan lé Allah lagée ka geupoh sidroe kafé lam seuh prang. Mah ék neupoh simalam 10 droe, lhée droe ka neuceukak ngon maté. Nyan keuh dek nan hai mi ibadat droe deungon suami. Maka han tamong syeuruga sidroe ureuëng inong. Jangankan tamong syeuruga, bée han meurumpok com meunyoe ureuëng inong nyan geusakiti até suami. Kan na riwayat, sidroe ureuëng inong lheueh geumeukawen, geuba sajan suami, na aneuk miet dua boh. Trok adék bak saboh uroe geujak peugah, "Kak, ayah kureueng seuhat geuh. Neuwoe siat neujak meurumpok, sabab tanyong droeneuh sabe." Geukheun lé lakoe, lé kak nyan, "Meunoe, adék, Ayah aneuk miet suami lôn baroe geujak mita raseuki, geupeugah bak lôn, meunyoe gobnyan gohlom geuwoe lôn han geubi keubah-keubah rumoh. Nyoe lôn preh woe gobnyan, cit ka trok gobnyan lôn woe ju. Beurangkat adék woe. Singoh beungoh ka trok lom jak peugah, "Kak, ayah ka brat geuh. Neuwoe siat, kadang abéh-abéh umu ka lheueh meurumpok. Ayah aneuk miet gohlom geuwoe, nyoe ka geuwoe gobnyan ka trok lôn woe keudeh bak ayah." Beudôh adék woe lom. Singoh beungoh geujak sigoe teuk jak peugah, "Kak, ayah ka meuninggai. Neuwoe siat, neujak kalon ayah geuneuk seumiyueb." Geujaweueb, "Suami gohlom geuwoe. Ayah aneuk miet lôn gohlom trok rumoh, han jeuet lôn keubah rumoh." Ureuëng meuninggai geuseumiyueb. Lheueh keujadian mandum-mandum, na ureuëng jak peugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, pulan ka neuwoe bak Allah dan ka lheueh kamoe seumiyueb. Cuma nyang na ganjé bacut, na aneuk inong saboh. Mulai phon uroe sakét geujak seutôt hana geuwoe, sampoe ngon seumiyueb hana iwoe." Geutanyong lé Nabi, "Pakon hana iwoe, na karu ngon ayah?" "Meunurot beurita, ya Rasulullah, hana jeuet jipeukosong rumoh, kareuna amanah suami nyang ka geujak mita raseuki. Meunyoe gobnyan gohlom geuwoe han geubi tinggai-tinggai rumoh." "Beurati hana iwoe bak ayah jih meuninggai, kareuna taát keu suami?" "Nyo, ya Rasulullah." Watée nyan geukheun lé Nabi, "Hai sahabat lôn, beutateupeue lé gata, ureuëng nyang gata seumiyueb nyan geupeuamphon desya lé Allah, kareuna gobnyan na aneuk inong nyang taát keu suami." Nyan kalon mi, gara-gara aneuk taát keu lakoe, geutanyoe ureuëng chik amphon desya. Nyoe keuh nyoe peunteng that peundidikan keu aneuk droe nyang inong-inong. Bui beuet. Teuléh meukawen singoh bék paké ngon lakoe. Meunyoe aneuk nyoe teumeureuka ngon lakoe, jih hana tamong syeuruga, lheueh neupeulahé, han meurumpok lé di akhirat. Apalagi buet droe tukang peupaké aneuk. Watée teutangga jibloe honda barô, geupancéng bak aneuk geuh. "Peue ayah, yah sinyak gata na tuka honda?" Geupeugah, "Hana péng." "Yah sinyak kah sibeuet oh." Meukaru lé rumoh beureutoh karu. Nyan umi dan anaknya sapat singoh idéh. Pat? Fil jahannam. Nyang beutaát keu suami. Adék-adék tuan, bila-bila masa. Ha, pajan-pajan kadang singoh tameusuami. Bék sagai-sagai hai adék tasakiti hati suami, apalagi takhianati suami. Uroe nyoe mi di Aceh ka ramé-ramé meu-eu jak pasah lakoe. Watée lakoe hana péng, watée lakoe ka bokek. Ka jak keudéh peungadilan jak pasah lakoe deungon alasan nyang hana diteurimong dalam syariat. Jeuet tapasah lakoe, nyang peutama lakoe pungo. Hana geuturi cundoi, hana geuturi muntah. Toh mi kan? Nah, ban. Nyang keudua, budok. Nyang keulhée, supak, naudzubillah. Nyang keupeuet, keulimong, nyoe meumasalah deungon keumaluan, deungon keulamin. Ubit that ataupun leumoh? Leumoh pajan? Leumoh di malam pertama. Malam dom rien, nyan malam nyan leumoh. Tapi meunyoe leumoh aneuk ka ijak SMA, nyan bék lé ya ureuëng, beko patah jaroe. Han jeuet pasah keu teungku, han jeuet. Ma pakriban cara sakét meuubat. Ya, keucuali ka geubi peunutoh lé hakém. Nyoe hana puléh lé, teungku nyoe sakét makho bukon. Nyan laén. Ya. Oh, teungku abang nyoe lakée meu'ah. Mayoritas nyang karu-karu uroe nyoe nyan tok gara-gara. Pakon na meuturi ngon api bangai nyan. Nyan keu gara-gara nyan kacau rumoh tangga, naudzubillah. Adék, beuet beuseunggoh adoe meutuwah. Ureuëng agam neumeukawen lagée geukheun lam kitab. Kiban kheun lam kitab, sidroe sahabat Nabi, pane sidroe sahabat? Sidroe ulama awai geujak teumanyong lé ngon geuh. Geujak peugah, "Ya Syekh, Aneuk tuan trok eunteuk barô. Jak lakée meukawen, peue lôn bi, peue lôn peukawen, peue bék. Ngon soe lôn peukawen aneuk lôn? Geupeugah lé ulama nyan, peukawen aneuk gata ngon ureuëng agam nyang taat. Ureuëng agam taat nyang keuh aneuk miet na beuet. Nyan ka taat, na seumayang, jiteu'oh jaga ureuëng inong. Geutanyoe ureuëng agam meukawen, lagée geupeugah lam kitab, lagée neukheun Nabi, meukawen ngon ureuëng inong beuna peuet peukara bak ureuëng inong. Peurtama, beucantik bacut, bék hana pri-pri bak keudée tanyoe. Ya? Ya, pakon hana wa-wa? Ta-eu awak inong, ta-eu burông. Beucantik, meunurot droe ateueh bék cantik that, beucantik that nyoe pih kubah sisit. Ya, óh lheueh nyan peulom ureuëng inong beuna kaya, beuna harta bacut. Pakiban harta, kira-kira tawoe tanyoe keureuja adak hana gaji uroe nyan, na peue ipajoh harta ureuëng inong teuh. Ya, bék sampai tanyoe pajoh ék kuk, aneuk miet pitôh kuk. Ya, beuna harta bacut. Nyang keulhée, keuturonan. Ya, keuturonan, kalon aneuk miet nyang jeulaih. Dara barô mita beu aneuk nyang jeulaih, teu'oh jeulaih kan? Han. Teu'oh mi kan beuleuheun nyan, tina aneuk ipeugah lôn mak nam turi ideh, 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 tanyong toh yah ai. Toh mak ai. Idroeneuh teu'oh pakiban keuadaan mak eunteuk dara barô nyan, mak, peue ayah eunteuk barô. Inoe hai mi, kamoe eu awai hamil dum. Hah, kamoe eu meunan, sabab galak that keu aneuk di ureuëng. Maka teuyak jok bak beuet, teugeudek teungku bacut, ka teunak teungku-teungku, sayang that keu aneuk, gohlom meunikah ka umé. Ha, beujeulaih adoe meutuwah, beuleuheun. Nyang keumudian beuna beuet. Bék meurumpok aneuk inong bak sandiwara tameukawen. Ka ya? Ya, beuna peundidikan agama. Meunyoe tacok agama, na agama bak sinong hana tari bék. Nyan neupeugah Nabi tanyoe meurasa keumeunangan. Inong hana cantik, tapi haba leumbut ngon tanyoe suami, tanyoe hantom hideuet, geutanyoe hana meuyue. Gét ipeutimang, nyan walaupun hana tari, teutap na tawoe rumoh. Tapi adak beuhi Syahrini jeuet. Ha? Meunyoe akai brok, nyan mantong lagak filem keroncong bak keudè kupi ngon i rumoh. Hana jeuet duek rumoh mi. Gurudum lé su. Pri, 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 ya. Ho kujak. Ya, ban. Insya Allah bahagia. Yang penting taat ke Allah. Buka takisah keudeh. Pak Rabuno. Sakét meulahirkan, hana bandengan sakét, tapi ubena sakét-sakét nyan hantom peureunah neurasa oleh Aminah, bunda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana neurasa sapeue mi. Keumudian peureulée tateupeue lé tanyoe bahwa lahé Nabi hana saban ngon lahé geutanyoe. Geutanyoe lahé rot teubiet najih. Nabi hana lahé lagée lahé tanyoe, kon teubiet rot teubiet najih. Pakon? Nabi ureuëng mulia, maka hana lahé rot teubiet najih. Rot toh lahé, geupeugah lam kitab, beukah pruet mak rot yub pusat, nyan rot na lahé. Keumudian teutôp hana meuri mbéok pih. Man ék na teungku lagée nyan. Uroe nyoe operasi di rumoh sakét hana icop lé. Lheueh iplah iceupet ju lam siban. Lhée uroe ka jeuet pluek hana beukah lé. Nyan eu dum ata manusia peugét iéleumé neubi lé Allah bisa lagée nyan, apalagi buet Allah Taala. Nyan hana rasa sapeue. Maka Nabi watée lahé hana meulabo-labo deungon wiladah. Tuboh Nabi gleh. Geutanyoe meulatun deungon darah wiladah. Pusat teumeureren, Nabi ka steril mandum. Geutanyoe payah geukoh lé mak bidan. Na nyang panyang pusat 2 meter. Na nyang ka lheueh meujieb keutuban, nyang keu geukoh lé mak bidan. Na nyang panyang geukoh, paneuk tinggai pusat. Tipuléh lhok pusat siatôt jaroe. Geutanyong lé mak bayi, lhok that goe pusat sinyak, nyan jiôh peuteumon. Aléh nyoe hom nyan, na teupui tanyoe nyan. Ya, ladôm panyang tinggai paneuk geukoh, teupuléh pusat, meutumbop lagée tutôp gayong. Keunan dek ladôm pusat meutumbop sigeue. Ha, ha. Nyang geupeugah paneuk geukoh panyang tinggai. Óh lheueh nyan peureulée tapeugah bak aduen-aduen mandum, adék-adék nyang gohlom kawen, di lahé aneuëk miet geuyue azan, boh inong boh agam, azan pinyueng uneuen. Geuyue kamat pinyueng rot wie. Yoh gohlom takamat, seuleusai azan, baca surat Al-Ikhlas. Kemudian baca Inna Anzalna, surat Inna Anzalna. Tujoh goe trok, sigoe trok tabaca, sigoe tapruh lam geulinyueng rot uneuen. Tujoh goe trok, tujoh goe tapruh. Peue hikmah? Neupeugah lé Nabi, aneuëk nyan han jimeuzina siumu udeb. Nyan lheueh nyan barô takamat pinyueng rot wie. Hana ureuëng agam atawa na agam, han jeuet geuazan. Nyan tanyoe ureuëng inong jeuet cit azan, nyang peunteng beuna azan. Teuh lôn peugah meunan adék, keu na ureuëng han jeuet azan? Na, saboh teumpat bék lôn peugah pat. Lheueh geuazan, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Lheueh nyan, hana geuteupeue lé soe awai, hayya 'alal falah ngon hayya 'alas salah. Hana geuturi lé toh nyang awai. Geupeurubah aju droe geuh. Kheun lé ureuëng gampông, "Hai, kacok kamé rumoh sakét." Cok ramé-ramé mat peuék lam becak. Dalam peurjalanan geukheun, "Bék kamé rumoh sakét." Soe awai, hayya 'alas salah ngon hayya 'alal falah. Na nyang dek nan calon linto barô. Ya, man ka peuteumon apa hendak dikata, terimalah. Nyang neuk peugah meuseu hana ureuëng agam, jeuet geuazan lé ureuëng inong, nyang peunteng beuna azan. Óh lheueh nyan adoe, watée lahé adoe, nyan geuyue cok, geuyue rhah beugleh, geuyue boh lam ija putéh, pasoe lam kanot tanoh, boh bungong, boh boh kruet, geuyue tanom. Bék lhok that. Meunyoe lhok, payah treb jih peugah haba aneuëk miet. Abéh breueh 2 thon mantong ék-ok-ék-ok. Treb jih peugah haba, óh lheueh nyan watée tamé tajak tanom geuyue mat ngon jaroe uneuen, han geubi mat ngon jaroe wie. Meunyoe tamat tamé ngon jaroe wie, aneuëk tirayeuk meujawie. Meujawie teumuléh, meujawie pajoh bu, trok Malaysia meujawie. Ya, geumat ngon uneuen nyan sempurna. Meunyoe daerah gob ideh, aneuëk, bayi lheueh lahé, lahé adoe, geucok adoe geupasoe lam situek. Geupanyöt lam krueng. Tatanyong, pakon neupanyöt? Nyoe singoh watée rayeuk jih ngon jak seutôt adoe bék duek i rumoh. Hai sempurna sih. Keunan ureuëng agam hana teubiet-teubiet nyan rumoh, duek keudroe geuh beungoh seupôt. Jadi ka nyan adoe geujameun jak seutôt ho ka. Nyang geukheun sempurna. Neuteu'oh sempurna mi? Hai, jameun kon, inoe han teuta ulée, ureuëng meugeuleuti ya. Peue kheun nyang timoh bak bulée manyang mantong? Ah, geuleuti, abang jih seumatung. Abang jih lom lhong. Nyan geuleuti, jameun nyan hana dokto, hana meuntri lam gampông. Soe peuubat? Ureuëng tuha-tuha lam gampông tukang peuubat. Geumé tanyoe lé mak dikeunan geukheun miwa, sinyak ka meugeuleuti nyoe, geukheun seupôt singoh taba keunoe, tamé tungoe sikrek. Duri tungoe. Kayée magun, nya kayée tatot, ka tutong nya kheun tungoe. Tamé tungoe sikrek, seupôt singoh geumé tanyoe, geumé tungoe-tungoe, geupeudong bak binéh blang. Geupeusadua lé ureuëng tuha nyan. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh. Urhom keudeh u barat. Meunan ilop mata uroe, meunan ilop geuleuti. Singoh beungoh ka puléh. Nyoe mi. Nyang hana dokto jameun nyang keumeunang peuubat puléh geukheun sempurna. Peulom boh bara ticak. Pat itoh. Lalu kiek pat itoh. Jameun hana plah nyang hana operasi. Peue cit? Nyang geujak ureuëng tuha u rumoh sabab hana tajak lé. Geucok aweuek, geupeusadua. Sa, dua, tujoh cit. Pakon geukheun tujoh? Aléh langét tujoh lapéh nyang nam phom. Ha, sa, dua, lhée, peuet, limong, bak tujoh panyang, tujoh. Geucok aweuek geurhom lam kiek bintéh. Meunan lipéh geu aweuek, meunan lipéh bara ticak. Seupôt singoh ka jimeu'en bola. Ya, ban. Uroe nyoe operasi. Operasi phon koma. Hana sadar seupôt lé, hana peugah-peugah haba lé, lheueh operasi ka koma. Ipeuplueng keunoe Banda Aceh, operasi sigoe teuk, titik. Meuninggai. Phon-phon operasi hana lé sadar, ipeugah ka bicah pembuluh darah. Operasi sigoe teuk habéh umu. Boh bara dicak, ujong jih maté. Nyang geukheun sempurna. Jadi aneuk manyak nyang keu meunan, nyang adoe jih tanom bék lhok that tamé ngon jaroe uneuen. Ka. Kemudian lahé Nabi ka lheueh meukhitan, ka lheueh meupeusunat, maka khitan nyan sunnah wajéb keu geutanyoe umat, baik ureuëng agam, demikian pula ureuëng inong, wajéb peukhitan, wajéb peusunat mandum. Walau uroe nyoe ka ipeugah-peugah ureuëng inong han ibi peusunat lé, nyan bék neupatéh. Nyan program Yahudi Nasrani untuk peugatai aneuk dara Islam beuleubeh gatai jih ngon boh hara katée. Hai nyoe mi kon takheun. Nyoe kon kheun peugah. Nyoe program gob. Hah? Na teuingat dalam Covid baroesa? Pat binéh laôt nyang hana peunoh ureuëng. Pasir Putih han lôt. Holom. Ujong Batée hana pat duek. Lam Peuuek lagée biasa. Meunyoe keudeh bak kamoe mi, Gunong Salak, Batée Iliek, Krueng Simpo, Takengon, Panton Terong. Hana uteuen nyang hana peunoh aneuk-aneuk dara geutanyoe dum mi. Nyan na teupeusunat. Bayangkan meunyoe hana sunat. Nyan u-u ék keudroe. Nah. Maka bék patéh-patéh sagai, nyan program gob. Geutanyoe pakiban peurintah syariat meunan peubuet. Mudah-mudahan seulamat aneuk geutanyoe mi. Ya, ka pulom. Lahé Nabi teugom lagée beuntuk ureuëng sujud. Jaroe Nabi neumeuteugon bak bumoe, muka Nabi neukalon u langét. Dalam riwayat, Nabi tanyoe watée lahé jeuet neupeugah haba. Peue neupeugah? Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, ban lahé. Nyan lam saboh riwayat, Nabi cinta that keu umat, sehingga watée lahé pun Nabi ka neuhôi-hôi umat. Karab iteungoh teu mi. Peue siat teuk? Tateumah saboh teuk. Riwayat nyang laén, bak uroe Nabi wafeuet, di saát roh Nabi ka troh bak intang dada, suara Nabi seumaken halôh. Sahabat Nabi nyang beunama Saidina Ali neupeutoe geulinyueng bak babah Nabi, geudeungoe lé Saidina Ali. Nabi neukheun, "As-salah, as-salah. An-nisa, ittaqin nisa. Ummati, ummati." Peurtama seumbahyang. Seumbahyang, seumbahyang. Saboh watée tinggai seumbahyang, geuazeueb lé Allah uroe kiamat 1000 thon dalam nuraka. Saboh watée. Siuroe limong boh watée, 5000 thon. Meunyoe sibuleuen kali 30 uroe, 150 boh watée, 150.000 thon. Hana neubi tinggai-tinggai seumbahyang Nabi. Desya rayeuk. Lheueh desya jeuet kafé, na nyang peugah desya tinggai seumbahyang. Sehingga ureuëng nyang tinggai seumbahyang suboh, luhôi tamong gohlom geukada. Trok watée asa gohlom geukada suboh, itamong watée maghrib, ureuëng nyan haleue darah. Ureuëng haleue darah ikab lé asée pungo han geubi peubla. Ipok lé leumo han geubi peucuih. Meunyoe ipok lé moto Teungku, jeuet cok Jasa Raharja, nyan hom jih. Oh, hana patéh. Jak bak drah. Tinggai suboh hana kada sampai abéh watée jamak. Haleue darah ureuëng nyan. Saban lagée ureuëng ka lheueh geumeukawen geumeuzina. Tanom bak jalan, rhom sampai maté, geukheun haleue darah. Nyoe ban huköm tinggai seumayang. Walau geutanyoe le hana, tapi nyang jeulaih, nyoe keuh nyoe desya ureuëng nyang tinggai seumayang. Oleh kareuna nyan, peugah bak aneuëk, bék sagai-sagai aneuëk tinggai seumayang. Ka tinggai, yue kada. Seulaén wajéb tayue seumayang, wajéb pula tayue kada meunyoe aneuëk tinggai seumayang. Nyang keudua, ittaqin nisa. Nabi geuyue takot keu ureuëng inong, geuyue sayang ureuëng inong. An-nisa'u imadul bilad, ureuëng inong taméh nanggroe. Gét ureuëng inong, gét nanggroe. Brok ureuëng inong, brok nanggroe. Lam rumoh tangga, meunyoe ureuëng inong gét, maka lam keuluwarga mandum gét. Ureuëng inong na geuseumayang, nyan lakoe geuh geuyue seumayang, aneuëk geuyue seumayang. Siuroe dua uroe han geuseumayang lakoe, treb-treb geupeugah pasti geuseumayang. Meunyoe geujak bak ceuramah lagée nyoe mi, nyoe na nyang han geupatéh. Na nyang malah beungéh keu teungku. Oh, ya peugah teungku, ya oh, keunan. Tapi meunyoe droeneuh ceuramah di rumoh, tieb malam mi bak geulinyueng geuh. Neuseumayang, bang hai. Ureuëng sampéng tanyoe mandum meuseumayang. Inoe jurông nyoe droeneuh agai hana seumayang. Ka iem keudeh. Ka taiem malam phon. Malam singoh ka peureulée gobnyan. Seumayang singoh peue? Jeuet. Jeuet. Beutôi ya, beutôi. Kaya lé, singoh ka hana seumayang. Seumayang hai. Ah, ka peugah tasot. Lusa raya ka peureulée gobnyan lom seumayang boh jeuet. Singoh uroe nyang nyan hana kon seumayang. Seumayang cit, ma hana kon seumayang. Seumayang cit hai. Ma bukla neukheun seumayang ko. Teungoh meukarat lom karat kah. Malam dakwah lom tanyoe. Seumayang teungoh boh. Tieb malam tapeugah seumayang, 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 pasti geuseumayang. Sabe-sabe tapeugah mi, sidroe-droe, cit tapeuyô han yo, ban takheun hai, aneuëk ka rayeuk, uroe teuk ka trok intan barô, nyan ka payah tapeunikah, kiban tameukawen, kiban tapeunikah aneuëk, tanyoe hana taseumayang. Peue geuseuôt? Tanyoe jameun jeuet agoe. Nyan habéh paléh ureuëng agam. Meunyoe gét ureuëng inong, pasti gét keuluwarga. Aneuëk hana seumayang, tayue bacut-bacut, tajak, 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 pasti seumayang. Tapi meunyoe inong hana seumayang, lakoe teungoh-teungoh geuseumayang gadôh seumayang gara-gara peurumoh. Lam nanggroe, lam gampông gét nanggroe meunyoe gét ureuëng inong. Meunyoe ureuëng inong hana gét lam gampông, maka gampông-gampông brok. Nabi neupeugah, "Ittaqin nisa." Tatakot ureuëng inong, tasayang ureuëng inong. Nyan dum sayang Nabi mi keu droeneuh ureuëng inong, sehingga geuwasiet geuyue sayang keu droeneuh ureuëng inong. Nyang keulhée wasiet Nabi, Nabi neukheun-kheun watée wafeuet, "Ummati, ummati, umat lôn, umat lôn." Nyan dum sayang Nabi keu umat. Maka nyoe sithon sigoe mi tapeugét khanduri mulod. Tanda sayang keu na, seb sithon sigoe. Hai daripada hana sigoe ka jeuet sit. Buka. Uroe bangkét singoh, manusia paleng awai geubangkét lé Allah nyan kheueh Nabi Muhammad. Lheueh geubangkét malaikat Jibril, geuyue treun keunoe donya. Geujak seutôt kubu Nabi geutanyoe. Hana neutupat lé malaikat Jibril kareuna bumoe ka saré mandum, sehingga geumeulakée, "Ya Allah, hana lôn tupat kubu geunaséh Droen, ya Allah." Geuilham lé Allah sehingga trok malaikat Jibril bak kubu Nabi. Teuhah kubu Nabi, geubeudôh Nabi lam kubu, geupeugah lam riwayat, lagée ureuëng beudôh nyang jaga bak teungeut, geusampôh-sampôh bajée. Geutanyong bak malaikat, "Malaikat, peue uroe-uroe nyoe?" "Uroe kiamat, ya Rasulullah." Watée geudeungoe uroe nyoe uroe kiamat, langsong geutanyong, "Umat lôn pat?" Kon aneuëk nyang geutanyong, kon peurumoh nyang geutanyong. Umat lôn pat? Neujaweueb lé malaikat, "Wahai Muhammad, gohlom na manusia nyang geubangkét lé Allah keucuali droeneuh. Uroe bangkét mi tanyoe nyang geutanyong." Maka peunteng that geutanyoe taingat keu Nabi. Nyang keu seulanjutnya, Nabi geutanyoe watée lheueh lahé, lheueh neupeususu lé mak, droeneuh nyan neupeususu lé sidroe ureuëng inong nyang seuréng tadeungoe-deungoe, Halimatus Sa'di. Beuliau nyan ureuëng inong ceudra nyan. Peue ceudra? Hana ié nen siblah, ié nyang hana. Buet geuh tiep uroe geujak mita aneuëk miet tueng upah bi ié, pangkai siblah. Uroe geujak nyan, man saboh nyan ka geujak lakée aneuëk miet hana ibi. Sabab droeneuh nyan ureuëng gasien geujak ngon unta leumoh. Sehingga geupeugah ka geuneuk jak woe, geuneuk peubloe unta-unta uroe nyan. Nyan kheueh iplueng unta, iplueng, iplueng, iplueng keudeh bak pintoe rumoh Nabi jak piôh. Geuseutôt lé lakoe Halimatus Sa'diyah dan oleh Halimatus Sa'diyah trok bak pintoe Nabi, nyan keunan kalon Nabi geutanyoe. Geulakée lah untuk neupeususu lé Halimatus Sa'diyah. Neubi nyang blah na ié, hana neutueng lé Nabi. Watée geubi nyang hana ié, nyan kheueh inan meuprai po ié. Sempurnalah Halimatus Sa'diyah menjadi seorang ibu yang menyusu. Neumé sajan Halimatus Sa'diyah neupeususu 2 thon. Lheueh nyan tinggai lom Nabi sajan droeneuh nyan 2 thon. Jumlah thon tinggai Nabi sajan Halimatus Sa'diyah 4 thon. Lheueh nyan barô neujak pulang. Pakon? Nyang peurtama, saboh watée Nabi geujak meu'én-meu'én ngon lam gampông, "Mak, Muhammad jak meu'én sa ngon abang-abang beuh." Jeuet geukheun, "Bèk jiôh-jiôh neuk, jak teuk bak binéh glé." Ngon aneuëk-aneuëk gampông ramé-ramé. Teungoh-teungoh meu'én-meu'én inan aneuëk manyak umu 4 thon, meuitreun teuk rimueng. Itreun binatang lam glé mandum plueng aneuëk gampông putéh tapak. Nabi Muhammad hana neuplueng. Jak peugah lé aneuëk-aneuëk gampông, "Mak, Muhammad hana lé ka ipajoh lé rimueng. Kamoe meuplueng mandum, Muhammad hana iplueng, hana lé Muhammad, mak." Halimatus Sa'diyah hana geuteumé sanggôi ôk. Geuplueng keudeh binéh glé. Geukalon Nabi geutanyoe teungoh geupeuluk rimueng. Teungoh geuwa rimueng, babah Nabi bak geulinyueng rimueng. Geuhôi hai nyan, "Aneuëk, peue tapeugét aneuëk, tapeulheueh keudeh tajak keunoe aneuëk." Geupeulheueh rimueng, rimueng geutamong lam glé, Nabi geujak bak Halimatus Sa'diyah. Geutanyong, "Peue tapeugét aneuëk?" "Meunoe mak, bunoe teungoh meu'én-meu'én ngon abang-abang inoe, ka itreun rimueng." Ma lôn jak peugah bak rimueng-rimueng nyan, singoh bèk itreun-treun lé abang-abang, yo habéh iplueng mandum. Nyan, Nabi jeuet neupeugah haba ngon, meunyoe tadeungoe-deungoe Nabi Sulaiman jeuet neupeugah haba ngon binatang, Nabi geutanyoe pun jeuet. Na riwayat laén, saboh watée Nabi neukheun bak sidroe Yahudi, "Hai Yahudi, tatem beusaksi gata lôn nyoe Rasul Allah?" Yahudi seungab kheueh. Teungoh-teungoh iseungab nyan lewat meuruwa saboh. Meuruwa, peue kheun? Ah, meuruwa. Bahasa Indonesia peue kheun? Biawak. Lewat teuk meuruwa saboh. Ikheun lé Yahudi, "Meunyoe meuruwa nyan item, lôn kutem." Geuhôi Nabi, meuruwa gisa that. Igisa meuruwa. Meuucab dua kalimah syahadah. Imeuucab lé meuruwa, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ka jeuet beurangkat. Ibeurangkat meuruwa. Geutanyong bak Yahudi, kiban? Pike-pike dah 3 minggu. Nyang taneuk peugah Nabi jeuet neupeugah haba ngon binatang. Nyan keuh lheueh keujadian nyan Halimatus Sa'diyah kaya neuh, sehingga neujak pulang Nabi bak ma. Peue lom, malam lahé Nabi, peuet boh sagoe Ka'bah, ban peuet boh iteubiet suara. Salah satunya, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum Azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sagoe nyang laén, wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Ban peuet boh sagoe Ka'bah iteubiet su. 360 boh patong rubah geureubam-geureubum. Nyan nyang kalon sawa, nyang keuh Abu Syik na. Hana treb lheueh nyan ka trok beurita bahwa ka lahé cucoe, neubeudôh neujak kalon, nyan keuh neucok, neupeuteubiet, neupeuta. Shalla 'alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Nyang keuh meunan kira-kira. Padub boh ka? Padub boh ka, Teungku? Tak beuna até. Beuna até nyoe hana peue, nyang bèk sampai kan meunok sikureueng hana jeuet. Bèk trok bak duha nyang sibu, bak duha yarfa'u hana muphom, nyan ka susah nyan. Buka keuh. Nyoe na jeuet mandum nyoe, awak mé nyan. Beujeuet nyan, nyan hai meunyoe tanyoe jak meuglé kon nyan parang. Meunyoe hana parang bak jaroe, hana peue tamong lam rimba nyan. Beuet kitab Arab hana jeuet awak mé. Nyan saban lagèe tagrob lam laôt hana tamé sampan. Mafai adoe meutuwah, han rugoe aneuk. Hai. Malém neuseumeubeuet, na aneuk murit, alhamdulillah. Hana malém neubeuet, singoh jeuet keu peurumoh teungku-teungku, abu-abu. Icôm jaroe lé aneuk murit, hana péng ék tabayeue. Mi, bunda, prih, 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 prih. Oh. Ha, beuyakin adoe meutuwah, beuyakin. Ha. Tapi bèk tajak beuet rencana peucôm jaroe gob, kan? Keupeue jak beuet ngon icôm jaroe lé gob nyan hana pahala. Nyang lôn peugah, beuet beuyakin. Bèk keucewa-keucewa bak beuet. Han geupeukeucewa geutanyoe lé Allah. Gohlom na ureueng keucewa bak beuet, teulah bak beuet 20 thon. Hana. Nyang na ureueng kheun teulah, koh hana kuat beuet jameun. Saboh leuti ngon lôn jameun, saboh sikula, saboh bangku lom jih uroe nyoe, ka jeuet keu abon, ka jeuet keu walek, ka jeuet keu abi. Sidroe ku mantong keuneuk labi-labi. Keucewa nyang hana jak, nyang jak mandum-mandum han keucewa. Geupeugeumbira geutanyoe lé Allah, geupeuseunang. Ya, ban. Meunan cit agam-agam, bèk usah-usah. Teungku teungoh tabeuet nyoe meujarawat, dum bèk pike, na ureueng uet keudroe teungoh nyan. Hah? Kalon gurèe-gurèe tanyoe, abu-abu tanyoe, abu-abu tanyoe. Mandum peurumoh tari. Meunyoe peujabat tari peurumoh, ureueng kaya tari peurumoh, peurumoh teungku pun na nyang lhèe goe taeu hana meurasa lom. Ha, beuyakin. Ha. Bèk geumaru keunoe u dayah. Ha, beuyakin. Nyang teurakhir saboh teuk, malam lahé Nabi, jén lam bumoe han jih ék u langèt. Jén uroe malam tugaih ék u langèt. Peubuet ék u langèt, jak deungoe malaikat di langèt geupeugah-peugah haba sabe malaikat. Meunyoe na hamba nyang taat lam donya, watèe geupeuék amalan geutanyoe uroe Senin, uroe Kamis, meucahya-cahya amalan nyan u langèt. Geukalon lé malaikat di langèt, geupujoe-pujoe, "Masya Allah, luar biasa hamba nyan, gèt that ibadat jih." Ideungoe lé jén, nyan keuh tugaih jén, itreun jak tipèe ateueh hamba-hamba bunoe. Malam lahé Nabi, diék-ék na han jiék. Kiban ék teungku jén u langèt, leubeh kureueng lagèe ureueng ék pineung uroe 17. Sambông-sambông, sambông-sambông. Keunan kheun-kheun lé ureueng tuha, buet keu lagèe jén ék u langèt. Nyang sambông-sambông. Iék-ék na rhot lé, ék lé, rhot lé, ék lé, rhot lé. Ka lheueh cuba berulang kali, hana jeuet. Dueklah rapat. Nyan, dum jén na rapat. Maka meunyoe na gampông-gampông hantom rapat-rapat, ya, nyang ngon awak jih, bèrèh jih. Ulôn na péng desa teubiet hana rapat-rapat, peugöt ju lagèe hawa lôn. Taeu bak catatan, labang-labang meuh mandum sikilo 170 ribèe. Labang 18 ribèe sikilo, ipeuék 170 labang meuh. Ha. Anoe meunan cit. Hanoe mi saboh moto 900 ribèe meunyoe hanoe Bireuen. Nyang lé, meuseubat kamoe idéh. Nyoe ipeuék 2 juta 200. Nyoe hanoe pané, hanoe Baghdad. Hana rapat-rapat, nyang awak jih bèrèh jih. Duek rapat jih. Nyoe hana mungken taék. Nyoe bit takarat, musibah lé mandum. Makin cara, na jén nyang bi saran. Meunyoe bak lôn, taci peugah laporan bak komandan. Komandan jén Iblih. Peuék laporan bak komandan. "Komandan, kamoe hanjeuet meuék u langèt malam nyoe. Meuék-ék na hana jeuet." Kheun Iblih, "Meunyoe hanjeuet ék, tawaf donya. Keulileng donya, jak kalon peue na keujadian lam donya sehingga hanjeuet ék u langèt. Malam 12 Rabiul Awal, malam lahé Nabi, meusipreuk jén lam bumoe. Na jén nyang trok u Meukah, na jén nyang trok bak rumoh Aminah, nyan keunan kalon sidroe bayi bèe harôm bèe kasturi. Lam rumoh Aminah mi hana listrik, tapi peungeuh. Ateueh rumoh Aminah na cahya nyang timbak u langèt. Para malaikat meusapat sinan. Woe jén jak peugah bak Iblih, 'Komandan, di Meukah lahé sidroe bayi. Bèe bayi bèe harôm, bèe bayi bèe kasturi. Peungeuh that-that lam rumoh aneuk manyak nyan. Ateueh ubông na cahya ipo u langèt, para malaikat meusapat sinan.' Ideungoe beurita nyan lé Iblih, dideumpék-deumpék Iblih, 'Aduh, aduh!' Itanyong lé jén, 'Rayeuk that deumpék lagoe?' Kheun Iblih, kheun komandan, 'Muhammad, rahmatan lil alamin ka lahé u donya. Kareuna malam nyoe malam lahé Muhammad, maka awak kah nyoe hanjeuet ék u langèt. Seubab langèt nyan teupat dipandang oleh Muhammad, langèt nyan teupat dipandang oleh umat Muhammad.' Nyan mulia Nabi hai mi. Malam lahé Nabi, jén-jén hanjeuet ék u langèt. Padahai langèt nyan hanya teumpat neupandang oleh na. Begitulah mulianya Nabi geutanyoe. Syukur alhamdulillah, hantom pernah talakée geutanyoe beugeupeujeuet keu umat Nabi Muhammad. Tapi Allah sayang keu geutanyoe sehingga geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nabi Musa geulakée beupanyang umu, beugeureumpok ibadat, beujeuet keu umat Nabi Muhammad. Tapi hana neubi gata nyan keu Nabi Allah Musa. Keu geutanyoe nyang hana talakée, Allah ka geubi. Maka syukurlah ateueh nikmat nyang ka Allah berikan keu geutanyoe nyang hantom pernah talakée. Rayeuk that-that nikmat geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Di akhirat kelak, umat Nabi nyang paleng awai tamong syeuruga adalah umat Nabi Muhammad. Hana mi, hana umat Nabi laén. Maka alhamdulillah. Ya, apalagi geutanyoe sampai malam nyoe mantong cinta dan rindu teuh kepada Rasulullah. Mudah-mudahan deungon tameuseulaweuet-seulaweuet keu Nabi, tapeurayeuk-peurayeuk uroe lahé Nabi, kiranya geutanyoe meurumpok deungon Rasulullah, baik di dunia, di saat geutanyoe sakratul maut, leubeh-leubeh singoh di akhé. Rindu keu Rasulullah, pasti Rasulullah rindu keu geutanyoe. Maka perbanyakkanlah selawat kepada Rasulullah. Mudah-mudahan geutanyoe meurumpok deungon Nabi di donya dan meurumpok di akhirat. Malam nyoe leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meuáh mi éh noe mantong, kareuna jeuem ka 12.30. Meunyoe siat teuk ka awai lom ka poh 1. Nyoe barô siteungoh, poh 12 lewat bacut. Ya, lewat 40 minét. Leubeh kureueng mi lôn dong sinoe sijeuem siteungoh ataupun 2 jeuem, pasti na narit lôn tuan nyang hana meukeunong deungon droeneuh teupeh peurasaan. Nyoe ateueh keusilapan, keukurangan, keuteurlanjuran lôn tuan lakée meuáh. Pakon, seumu donya kadang malam nyoe geutanyoe meurumpok. Walau awai-awai na tajak pernah meurumpok sideh. Kaya malam nyoe kadang meurumpok sigoe. Lheueh meurumpok malam nyoe mi kadang hana meurumpok lé tanyoe donya nyoe. Oh, panyang umu droeneuh. Kadang neudeungoe singoh teungku nyang ceuramah malam jih ka geutinggai tanyoe. Meunyoe nan deungoe tuan meuninggai mi, neukirém Fatihah sigoe keu lôn. Lôn tuan nan Salihin bin Abdullah. Atawa na undangan keumbali lôn tuan keunoe sigoe teuk u Lam Blang. Hana lé droeneuh. Seumur hidup hanya berjumpa sekali. Lheueh malam nyoe hana meurumpok lé di donya. Paléng-paléng meurumpok keumbali di pat meurumpok di akhirat, di blang padang mahsyar. Lam syeuruga hana teuh meurumpok, kadang tamong lôn, hana tamong droeneuh. Lam nuraka hana teuh meurumpok, kadang tamong droeneuh, hana tamong lôn. Lheueh malam nyoe hana meurumpok lé tanyoe, paléng-paléng di akhirat, di blang padang mahsyar. Mudah-mudahan tameudoa bak Allah beumeusapat lam syeuruga. Nyoe keuh nyoe mantong, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh, pat nyang hana mangat até, teupèh peurasaan, neupeumeu'ah beurayeuk. Meunyoe na aneuk-aneuk mi han item jak beuet sinoe kana toe that ngon rumoh, atawa aneuk ba bak dayah rayeuk hana beulanja, jeuet neuyue jak bak lôn keudeh u Bireuen. Lôn tuan keubeutulan doa-doa ureueng chik, doa gurèe na lôn peugöt balèe padub-padub boh dan na aneuk miet tinggai padub-padub droe. Kadang na sinyak droeneuh han item beuet sinoe, han item jak bak dayah rayeuk, neuyue jak keudeh u Bireuen. Nyan ban. Tapi bèk neuharab malém. Sabab lôn tuan pih hana malém. Mam nyang hana malém peubuet si u Bireuen neukheun. Lôn peurunoe azan-azan. Ah, lôn peurunoe bang-bang deh. Daripada inoe peukaru ureueng bang. Nan ureueng peukaru ureueng bang. Teuh lam puasa, teungoh teukeubit, teungoh itô, gurudum tu. Bila teuduek. Nyan, pakon hana peundidikan sapeue-sapeue. Nyan, jeuet neuyue jak keudeh. Hana péng neumè mantong eungkôt breueh na ideh. Nyan, pane breueh teuma droeneuh meunoe mi. Neupeugah Nabi, "Man anfaqa nafaqatan fi talabil ilmi, fahuwa rafiqi fil jannah." Soe-soe mantong nyang tem bi nafakah keu ureueng nyang beuet, ureueng nyan singoh sapat ngon lôn, jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Soe-soe mantong nyang tem bi nafakah, kon sabe-sabe, sigoe mantong geubi nafakah keu ureueng beuet, jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Lôn peugah hadih nyan bak ngon. Neupeugah Nabi, soe-soe mantong nyang tem bi nafakah keu ureueng beuet, jeuet keu ngon Nabi lam syeuruga. Hana yum péng mi saboh sak breueh. Peulom na aneuk tiep beuet tajok breueh tiep buleuen, tajok péng tiep buleuen. Nyan neupeugah Nabi, jeuet keu ngon Nabi lam dayah na inoe gampông, titi na breueh barô mi, lheueh panen, top padé sigoe rhot laju mè breueh keunoe keu ureueng beuet, jeuet keu ngon Nabi lam syeuruga. Oh, Teungku, hana keumudahan ilôn lagèe-lagèe nyan, na cara laén. Neupeugah Nabi, "Man qara'a ba'da salawatil mafrudah qul huwallahu ahad ila ihda asyara fahuwa rafiqi fil jannah." Soe-soe mantong nyang tem baca lheueh seumayang wajéb, lheueh seumayang suboh, lheueh luho, lheueh asa, lheueh maghrib, lheueh isya, Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad, 11 goe. Ureueng nyan jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Maka adak sibok-sibok mi, 11 goe qul huwallahu ahad neubaca lheueh seumayang. Neupeugah Nabi jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Meunyoe na tabaca tiep lheueh seumayang, siuroe simalam, na geutanyoe baca 55 goe. Trok 10.000 goe tabaca. Hadih Nabi, sibeurang kasoe dibaca surat Al-Ikhlas 10.000 goe, han diseuntuh kulét jih lé apui nuraka. 100.000 tabaca. Soe-soe mantong baca surat Al-Ikhlas 100.000 goe, di akhirat segala permasalahan geutanggong lé Allah, keucuali utang nyang sanggob tabayeue, han tabayeue, nyan hana geutanggong. Ka padub kah? Ha, ék Teungku lôn tuan aneuk miet ubit-ubit, aneuk miet rapat-rapat, lagèe susun paku aneuk miet. Meunyoe na ijak gob u rumoh itanyong, peue na puka, na puka TPA i rumoh, silop cék-cék that. Hana meurumpok duek lheueh seumayang Teungku, hana lôn teumé baca. Na hadih neupeugah Nabi, "Man jalasa fi mudhakaratil ilmi fahuwa rafiqi fil jannah." Soe-soe mantong nyang na hadir bak mudzakarah ileumèe, bak drah, bak majlis taklim, ureueng nyan jeuet keu ngon lôn lam syeuruga, neupeugah lé Nabi. Maka adak hana meurumpok jak beuet tiep uroe, tiep watèe. Nyoe adék-adék lôn tuan, santriwati, Kadang uroe nyoe teungoh na luwah watée tabeuet di dayah. Ka trok linto teungoh mangat-mangat tabeuet, jih pih leubeh paih lom. Hana meurumpok beuet sabe, yak beuet sigoe minggu dua goe, sigoe minggu sigoe. Neupeugah Nabi, soe-soe mantong na duek-duek bak muzakarah iéleumé, ureuëng nyan jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Bék tuwoe-tuwoe hadiri majlis taklim. Han geubi jak lé suami, ka jeuet keu dakwah lom nyoe. Geupeugah lé suami lôn han geubi jak beuet bak teungku muda-muda. Neujak bak teungku tuha. Peue di teungku di gampông tanyoe. Kadang ya geusie hai peulom tanyoe gleh-gleh siangén. Nyan teungku pih aneuk mata geuh lagée sentée lhoh drien. Sigoe tahon mata geuh kan? Bék neujak beuet bak teungku muda, neujak beuet bak teungku tuha-tuha. Nyan, bukan. Han geubi si teungku, nyan. Meunyoe han geubi, neupeugah Nabi, soe-soe mantong nyang hafai hadih 40 boh, kemudian tabeuramal deungon hadih nyan, tacok manfaat. Nyang na manfaat donya dan akhirat. Kana rafiqi fil jannah, ureuëng nyan jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Na hafai hadih meutai rumoh, ka lheueh neubeuet lawét nyoe ka keuh meuhafai rumoh. Nyan ban. Nyang jeulaih lôn neupeugah, aneuëk beuna lam, meunyoe aneuëk hana tabi peundidikan, nyan aneuëk tanyoe hai mi pakèk lé gob. Aneuëk tanyoe hana taba u dayah, nyan pakèk lé aneuëk muda gampông. Peue buet lam gampông? Imukat bakong, nyang intat-intat bakong. Peue buet lam gampông? Jak mukat-mukat sabé, jih nyang intat-intat sabé. Céng bak jih ipuwoe. Teuh idrop, nyang mat céng leubeh teuk lam peunjara. Padahai jih hana barang, céng sagai ikubah bak jih. Nyan keuneuk. Nyan buka bék panyang-panyang lé, leueng jaroe tameudoa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا مغفرة تامة، وللمسلمين عامة، ولا تعذبنا يوم القيامة. اللهم ارزقنا التوفيق والهداية، وارزقنا التوفيق والاستقامة. اللهم اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. اللهم إنا أعوذ بك من العلم لا ينفع، ومن العمل لا يرفع، ومن الدعاء لا يسمع. اللهم إنا أعوذ بك من الشك والشرك والشقاق والنفاق وسوء الأخلاق وسوء الأخلاق وسوء الأخلاق وسوء المنظر في الأهل والمال والولد. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا ستار يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Tabaca Fatihah sigoe trok sapo, tahadiah pahala keu mak, keu ayah, keu keuluwarga, keu gurée-gurée mandum nyang ka neuwoe bak Allah. لهم أجمعين الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.